Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Bahan khotbahta i bas kebaktin pekan keluargata wari si peteluken, ibuat i bas Kitab Masmur 38 ayat 8 seh 18. Bagenda nina Kata Dibata. Dagingku ngindet erkiteken pinakit, la lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku, pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku, kelsehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai nggit ndeher ras aku, perbahan ugahen dagingku, kade-kadeku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe, itogengna siding gedang-gedang wari si jahat saja irencanakenna guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu, aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku dingen Kam kap Tuhan Dibatangku, ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku, ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Sehna i jenda. Temata e me jabu si mejuah-juah. Dalam rangka fokus kesehatan keluarga, perukuren ras kula. Kekelengen ni Tuhan, setiap jelma pasti pernah mengalami sakit. Banci si inget, waktu kita sakit, melala dahi-dahin si la banci sidahiken. Mesui ka, janah morah ka ateta pe ngenen-ngenen kalak si sehat. Bicara aku min ndai bagah lit bage ukurta. Seh pe kinitekenta banci ka monce-once man Dibata. Nungkun-nungkun bas pusuhta. La nge keleng ate Dibata ngenen aku? E maka perlu siorati kata Dibata enda. Masmur 38 enda e me pertoton kerna kesehaten, sebab pemasmur sangana sakit mekelek i je, ugahen ka pe ia. Tapi siidah bahwa pemasmur e me kalak si lit i bas keadaan sakit cukup mekelek, termasuk lit tekanen batin, sebab la suina pinakit ngenca si man alankenna, tapi teman-temanna pe nadingken ia, termasuk kade-kadena pe nadingken ia, imbang-imbangna pe ngancam ia. E maka iendeskenna me dirina man Tuhan. Erpengarapen ia tetap man Tuhan. Sebab ietehna, i bas erbage-bage pinakit, Tuhan ngenca ingan pengendesen. Adi secara manusia, tentuna siusahaken nge kita sehat. Tapi sebagai penentu, e me Tuhan, sebab Tuhan kapken si mada kegeluhenta. Tapi labo terpungkiri kita bahwa kune kenca lit pinakit si mekelek, menukah kal kita tergoda guna ndarami dibata-dibata si deban. Pengarapen man Dibata erurakna bagelah. Maka sipelajari hal-hal si penting i bas menghadapi pinakit, e me i bas ayat 8. Adi sinen i bas ayat 8, ikataken pemasmur, "Dagingku ngindet erkiteken pinakit, nuriken kuga suina iakap erkiteken pinakit e." Adina sinen i bas ayat 8 enda, luar biasa ya, luar biasa kapna suina. I bas ayat 9, "Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. Pinakit e la kepe terjeng kula saja ngenca," italukenna, tapi berdampak pe ku bas perukurenta selaku manusia. I bas ayat 12, teman-temanna enggo lanai nggit ndeher ras, termasuk kade-kadena. Jadi, tekanen batin ka pe lit. Telu hal i bas pinakit enda si berdampak kal man banta. Si pertama, mesui secara kula. Si peduaken, perukuren erbahanca erlatihna, ugalah e, ugalah e, bage enggo ukurta. Si peteluken, pusuhta enda atau batinta enda. Sebab tempa-tempa teman-temanta e lanai mediate sitik pe man banta. Tapi pemasmur memiliki solusi i bas ngalaken pinakit. Si pemena, adina ope renungenta enda ayat 6 ya, ia mengevaluasi man bana kai penyebab pinakitna. Jadi perlu kang sievaluasi bagi kita pe, kira-kira kai pinakitta. Si peduaken, ipeterukna man bana alu ertoto man Tuhan mindo kesembuhan, gelah malem pinakitna. Si peteluken, endeskenna pengarapenna ras dirina man Tuhan ngenca, la lit man dibata-dibata si deban. E maka peempatken, mindo ia alu meseksek man Tuhan, gelahna Tuhan nggit nampati ia. Jadi man banta, kerina kekelengen Tuhan, sigejapkenlah bahwa penting kal kesehaten bas kegeluhenta. Jadi sievaluasi ka pe bas dirita, adina pernah kita sakit atau ntah kai nge pinakitta, sievaluasi, kai kira-kira si erbahanca aku sakit? Secara daging ya, adi secara ukur, kai ndia ukurku enda erbahanca maka gulut lalap? Secara batin, engkai maka ku tertekan batin megati i bas pinakitku enda? Adina si gargari tentuna si dat penyebabna. Adina e penyebabna, e ola nai siulangi. Si selanjutna, i bas menghadapi pinakit, harus paguh kiniteken. Dibata e pasti nge tetap erdahin i bas geluhta, ula ta nggit talu iban pinakit e. Tapi erbelinnalah pengarapenta man Tuhan. Tek kita maka adi erpengendes ras ernalem kita kempak kuasa Tuhan, tentu tertaluken kita nge pinakit e. Labo banci la kita sakit, tapi sakit ola e penghalang guna banci kita ngidah kiniulin ras kemulian Tuhan. Bapa, nande ras anak-anak haruslah ertoto man Dibata, sebab pertendin si sehat mpengasup kita naluken pinakit si lit i bas geluhta. Kehadirenta banci ka min jadi pendamping e pe refleksi ka ya, sebab ndai pemasmur itadingken teman-temanna. Adina kita lit teman-temanta sakit, ola ka sitadingken, tapi kita harus menjadi pendamping si mereken gegeh, motivasi, pengapul man bana. Perlu siingat, selama kita erpengendes man Tuhan, makana kerina keadaan, termasuk pinakitta, banci sihadapi. Semangat kita, sebab hati yang gembira adalah obat, nina pemasmur. Janah i bas kita erpengendes man Tuhan, ertoto man Tuhan, kerina tambar, adi pasu-pasu Tuhan, pasti naluken pinakit si lit i bas kita. Jabu kalak Kristen e me jabu si harus ngejapken kuasa ras keleng ate Dibata i bas kegeluhenna. Enda me akap kami si banci isehken kami man banta kerina kekelengen Tuhan, bujur, Tuhan si masu-masu. Syalom.